e taha ia e ngaahi afo ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻaki e kakai ko eni mei he fonua ʻi Saute ʻAmelika. Ka ʻoku tuku e ngaahi afo mālie. Ka ʻoku fusifusi makehe pē ʻetau kōti ko ē ʻa tautolu faka-Tonga ʻo pukepuke, ē? Fevave e meʻa lalahi ʻe ua ko eni. ʻOku ou tui kau e meʻa lalahi ʻe ua ko eni ʻoku fakatokangaʻi ia. Ka ko e taha eni ʻa e foʻi moʻoni fakaʻotua ʻe apply ki ha faʻahinga meʻa. Ē? Pe ʻoku ke ngāue fakafaiako, pe ʻoku ke ngāue kilina, pe ʻoku ke hiko veve holo pē, pe ʻoku ke fufulu peleti pe fale kai, ʻoku ʻikai ke kovi ia. Hā pē kiʻi ngāue ʻoku ke ngāue ai. Ka ia ʻoku ʻita ʻOtua, ʻi he ngāue ko ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo mai. Ē? Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u tānaki atu ki he ngāue ko ia ʻoku ke fai ʻaki e meʻa lalahi pē ʻe ua. Ē? Meʻa lalahi ʻe ua ko eni. Ka ke maʻu ʻe koe ʻa e meʻa lalahi ʻe ua ko eni, masiʻi. Ko e ngāueʻanga ko ē, ko e ʻapi ʻoku ke, masiʻi. Te nau misi. Ē? Ka faifai ange ʻo ʻi ai ha taimi ke pehē atu koe ki he taki ngāue, ko koe te ke mālōlō. Siʻi, kaila e taki ngāue. Ko e mate ai pē ia e kamupani. He kuo ʻalu e tama ia, ē? Kuo ʻalu e tama ia mo e ngaahi foʻi value ko ē, ē? Kae ʻoua naʻa vale pē kuo ke pehē ange ko ia, ko au eni te u kiʻi mālōlō he ngāue. Masiʻi, pāti ngāue. Fiefia ngāue ia, ʻo ʻalu atu, ē? Ko e meʻa lalahi ʻe ua ko eni, ko e toʻo mai mei he tohi Sēnesi, vahe 2. Kamata mai veesi 14, 15, hanga ʻe he ʻOtua, ʻosi ko eni ngāue ʻa ʻĀtama pea mo ʻIvi, pea ne hanga ʻo tuku naua ʻi he ngoue ko ē ko ʻĪteni. Meʻa lalahi ʻe ua, ē, naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama mo ʻIvi ke na fai, ē? ʻUluaki, work it. Ko e meʻa fika ua, take care. Take care of it. Siʻi ke mālie ʻa e. Ko tautolu, ko ʻetau ngāue ka ngāue, tau ngāue, ē? Work it, ʻosi. Fakahoko ʻe tautolu e konga ʻuluaki ʻoku tau ngāue. Ko e konga hono ua, ko e konga vaivai taha ʻi he meʻa ko ē. Ko e konga ʻo e take care of it. Ke ngāue he puleʻanga, ke ngāue. Ka ʻoku ke hanga ʻo tokanga, ʻikai. Haveki. Pe hanga ke ngāue, ngāue siasi, ngāue ko e taha kiʻi kulupu, kiʻi kautaha. Tau fai tautolu e ngāue. Konga ʻuluaki, taha ko tautolu pē ʻoku ne fakakakato. Ka ko e konga hono ua, konga ia ʻoku vaivai e tokotaha. Ka ko e skills ko eni ʻoku ʻikai ke maʻu ia he university, ʻoku ʻikai ke maʻu ia he ʻapiako. Maʻu he folofola ʻa e ʻOtua. Tānaki atu ia ki hoʻo ngāue he uike ni, mo e kamataʻanga e māhina foʻou. Ka ke sio ki he meʻa makehe ʻe ʻohovale hoʻo taki pē siʻi. Hā e meʻa ʻoku hoko ki he tama? ʻIkai ngata heʻene ngāue, ka ʻoku ne hanga ʻo toe tokangaʻi ʻa e ngāue. ʻOku ne tokangaʻi ke maʻa e ngāue. Sio ki he mālie ko ia, ē? ʻOku tau ʻilo foki ko e ngaahi ngāueʻanga, ʻoku ʻi ai pē ʻoku tahe ʻosi totongi ke hoko ko e kilina, ke haʻu fufulu. ʻA e ʻohovale ʻeta ngāue sio. ʻOku ke toe fai ko e ngaahi ngāue makehe mei he meʻa naʻe haea ki ai. Sio ki he mālie e folofola. Kaungā Kalisitiane mo koe ʻoku meʻa mai mei he ʻope. Ka tau ʻi ai pē ia. Pe ko e Kalisitiane koe, pe ko e taʻe Kalisitiane koe, pe ko e taha ʻoku tui ʻOtua, pe ko e taha ʻoku tui ʻOtua. Tānaki atu e meʻa lalahi ʻe ua ko eni. Ka ke sio ki he ngaholo hoʻo ngāue. Pea te ke hoko leva hoʻo ngāue ko e tāpuaki. Te ke fakatokangaʻi ʻoku tau maʻu pē e skills, tau maʻu ngāue. Ko e konga ko ē ke tau tokangaʻi e feituʻu ʻoku tau ngāue. Ko e vaivaiʻanga ia ʻa e tokolahi. Ka ko e lahi taha ia e kakai ʻoku tuli mei he ngaahi ngāue. ʻOku maʻu pē ngāue, maʻu e skills. ʻIkai ke lava take care, maumau. Ka ʻoku ou tui ko e taha ia e kamataʻanga e ngāue ʻo ʻOkatopa ni. Tau kamata ʻaki ia, meʻa lalahi ʻe ua ko ia. Tānaki atu ki hoʻo taukei ngāue, meʻa lalahi ʻe ua. Ngāue ai, take care. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakaʻamu pē ke hoko ko e tāpuaki kiate koe he uike ko eni. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē.